Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agdal na kayon. Tairugi tayon di sarsarita tayo ang napaulwan. Idina leksyon ni Boyet. Timakan ubing, kat iso ti kang runaan akasapulan ti tao. Tano saan amangan ti tao, kumapsot kan awan ti resistensya daytoy. Kasta ti kanayon nga ibalakad ni Lola Anjang iti apo ko na ani Boyet. Gapo takas laawan anyaman na kan ni Boyet nga oray ado ti masayang na amakan. Napintas ngamin ti trabaho ti ina ni Boyet kat kabailan na nga ipaay ti anyaman akid dawan na. Kas iti maysa nga aldaw kat Boyet, anak, ado yung timpagatang mo amakan. Wow! Agyaman ak mama! Kunak no dinak igatangan iti kastoy amakan. Apay kat dinasaan, anak ko. Amo mo't akabalak nga ipaay ti amin akid daw. Thank you mama! Ala, basta ti kayat ko, saya atam ti panagadal mo, ha? Ngamin, nakasagana akmat amang ipaay iti anyaman amasapul mo. Wan mama! Awan ti rumba nga pagdanagam iti panagadal ko. Talaga saan ko abay-bayan? Nasaya at no kasta, anak ko. Talaga akasta ti rumbang. Nang runak at maipaay ti amin akayat mo. ne, anya daytoy adda dito'y basuraan. Ay una yan, nginginaan amakan daytoy Apay ana ibelang matan dito Sino nga ta tinang ibelang iti dayto Boyet apok! Boyet! Abay lola! Apok, anya daytoy makan ana ibelang dito'y pagbasuraan. Ay, dayta lola! Pasalubong kanyak ni mama dayta. Ngamjakon kaya ti sungay belang kon. Anya, apay nga imbelang mo apok. Sayang daytoy. Sapay nagadupay ne. Jak ngarud kayatan. Isungay belang kon. Ay naapo, sang kaibagakan ka adi kaagsaysayang iti makan. Tanagado ti padam nga ubing asaan a makapangpangan. Jak ngarudan kayat lola. Sikan ati mangan no kayat mo. Ala, bayan yun, nanang. Naibalang na nga rudan. Narugiton day jay. Ay naselya anak ko. Day takat nga minti madikan ka. No kasta nga dati sayangan ni Boyet amakan, kaslaawan anyaman nakan ka. Nanang, Madite kasta anak ko. Naskan nga isurong mo jay anak mo asaan nga agsayang iti makan Nagado dagiti kaskan kwa na asaan a makapangpangan. Ngam isumatan, nagado ti saysayangan na amakan. baybayan nyo ka din, nanang. Ay na anak ko, saan amabalin abaybay anlatan ti kasjay nga aramid ni Boyet. Naskan nga itapay laeng kat mailintegan dagiti madi nga aramid na. Kang runaan unay ti kinalaing na nga agsayang iti makan. Ni lola mat. Kanayon lata ng kasta ti bagbagam. Ngamin, kayat ko makasurusuro ka, apo. Takas iti kanayon nga ibagbagakan ka. Nagadudag iti padam nga ubing asaan makapangpangan iti mamitlo iti may sangal daw. At dapay dagiti mabilbilang laeng ti pananganda iti lasod ti makalawas. Idinto tasika, aglaplapusanan ka. Ngam nagaduma ti saysayangem amakan. Saan kayo kadya maumamang ibagbaga kanyak iti dayta, lola? Saan, apo? Takayat ko makaamiris ka. Saan ngamin arumbeng agsayang ka iti makan kunak manen? Wanan. Ngam mabalin kadya maturo ka kon, lola? At dapay klasik intun bigat. Apo, sapay lakumata dumngag ka kadagiti ibagbagaken ka, ha? Di mo kumayaleng-aleng dagiti balakad ko kan ka.
Mabalinan ti mapan maturog, Lola. Ala, ingka nga rudan apo. Tako namat nga dapay klasim inton pika. Ala, ayan ko. Saan mo tan nga iti balay mi dayto ya? Kasanwa nakagtengak ditoy. Ay, anya lugar to ayan ko. Apay nga dag ditoy. Sa dino ti ayan ko. Mama! Lola Anjang! Ayan yaw! Mama! Di mo sa pulan ti inam, kan lolam, taawan da dito. Ha? At damangag ko atimak, ngamawan mo ti makitak. Asino ka? Apay asan ka mata makita? Makita nak, nudumtang ti kanito. Ngam manipod ita, agbaliw ti biyag mo, kat agsublimat lang iti sigod, no masursuro mon, teleksyon mo. Anya? Anya leksyon? Kananya ti basol ko. Apay anas ka na mapasanak ti kastoy. Agsaw ka! Apay adinak matan ka sarita! Asino ka talaga? Kananya lugar to yayan ko! Kabarbaro ka dito yan niya. Kita lang amin anak kita ka. Anya lugar da itoy? Ha? Imay ka dito yung di mo amunan niya lugar da ito eh. Kuang amin. Jay. Kasano nga ibagak iti da ito'y nga ubing. Nga uray siya. Kudyak amo no kasano anak agtengak dito eh. Hoy, okay ka kadilaan? Ha? Uwan. Di ta ka kadingag nanaet? Ha? Uwan. Di tatiayan ko. Amom ka di? Ado ti lumiklik-lik iti day ta kabalay. Ha? Tapay. Ibagbaga iti kalugaran mi. Adat-datlag ka no day ta kabalay. Iso aliklik-likan da. Anya? Day ta tagpaiso. Ngam itatanam amukan ni agnanaid kagayam dita. Sa anak ko na mabuteng. Talaga nakaskas daaw. No kasano anak agtengak dito'y. Isu na laeng. Takasanuak ngagkid daw iti tulong ngay. Ang mga nuy bagapay dagiti tagad ditoy. Adadalan ti ulok. Nuy baga kadakwada basta nakagtengak latan ditoy. Ajak amon wapay. Mabisina ko na. Anya nga iti kanak ditoy. Mangkita iti kanak. Bareng no adda. Manipod ita, Ha? nasken a masursurom ti manggad, tapno adda ka na. Ha? Dayjay manan titimak. Asino ka kadya talaga? Adda kadya mom? No apay nga addaak ditoy? Am mo kaunay, boyet. Kat aklonak, siyak ti makagapo, no apay nga adda ka ita ditoy. Ha? Katkas itinakunakon. Manipod ita, nasken a masursurom ti manggad, tapno makapangan ka. Kasano amang gedak? Kat ubingak pay laang. Laglagi pam ti kunak, boyet. Nasken a masursurom ti leksyon, tapno makasubli ka iti realidad. Taaging ga adi mo masursuro ti leksyon mo, agtalinaad kamat ditoy. Ngaman niya Alexon dayta. Ha? Awan manan. Anya nga tati kahit asawan jay timak amang mangag ko. Talaga mabisina kon. Kuna jay timak. Ano kayat ko timangan? Manggedak ka no. Anya nga iti aramidak. Kasano? Iso ni tatang ko, buyet. Maragsakan ak amakam-amu kada kayo, tata. Agyaman ak, takayat dak apakanan dito'y balayyo.
Talagang amin na mabisina kon. Awan anyaman na, buyet. Asino ti kadwam iti balay a pagnanaedam? Agmay-may sak lang, tata. Ha? Iti dayta atawon mo? Apay, ulila ka kadeng? Saan, tata? Adda ina kan lolak. Kasta kaday? Ayan da nga, Rod. Ape, asiksikamot lang ang tinakita mi, buyet. Kwa? At iduga sa laysayan. Tata, agyaman akmanan iti panangpakan nyo kanyak, Ne, apay buyet. Nalpas ka kadin? Wan, tata. Ala, kat nung nagadupay mo tinabati ngayon na po iti platom. Adun sapay data nabati, ngam itikinan mo. Ha? Buyet barok. Saan arumbang asay sayangam ti makan? Ala, ikagumaam nga ibusen dayta. Ta sumurot ka kada kami ken ni Paul nga anak ko. Intayo manggad. Ay na, nagrigat gayam ti manggad. Nabambanog ako nagkumkumboy dito yung tsindaan. Naman manupay latin at gadak. Naimbag pa'y dapol, kanti amana. Tanad-nadlawan na iruamda. Ngamsyak ngay. Iso na lang tanas ka namang gadak. Tapnad na paggatang ko iti kanak. Nabandog kan? Uwan nga rod, Paul. Maglawasan ka na iruam nagtrabaho Talaga saan? Ala, tinasayaat. Agi na nakapay. Kat apaman na makainanaka. Agbagkat kan tumanan. Ammom itan nga ibusen ti kanam, buyet. Saan na nakas ididamo, anagado ti saysayangam amakan? No adda na sursurok iti kadak dito'y ayan nyo. Iso ti saan nga agsayang iti makan, tata. Tabayat ti isusurot ko kada kayo nga kumkumboy iji palingke. Nakitak dagiti ubing nga nakakasing agpalpalama. Tapno adda lang kanenda. Adda pa'y dagiti agkalkal iti basura. Katno anya ti makita da mabalin akanan. Kanenda, nga uray pa'y no narugitan. Punno dayta, buyet. Ado pa'y dagiti saan ang makapangan. Iso ada tayo. Saan arumbang asayangan tayo ti makan? Tama di dayta. Mawatan mo't siguro, ti kayat ko asawan, buyet. Wan tata, nagrigat ti manggad. Tapno dalang igatang iti makan. Iso asaan arumbang nga da masayang. No saan na maibos. May mayat langan nga ipadawat kadag iti awanan. Ngam iti ibon lang. Punno dayta, buyet. Nagdaklabanag daytoy na sursurok iti kadak dito'y ayan nyo, tata. Kat ipasigurado. Jak tumalipatan daytoy. Pudno amin ngayong balakad kanyak ti ama ni Paul. Agpaiso amin dagiti imbaga na kanyak. Itala ama amiris ko. Pudno dagiti imbaga idi kanyak ni Lola. Nagado ti sinayang ko amakan. Takas ano? Tsak amo akas jay gayam ti rigat ti manggad. Ngam ita, amo kon. Kumusta nga tandalula kan mamak? Saan dak nga tasap-sapulan? Aginggat ka ano nga tangag talinaidak ditoy. Sino kakalata nagparang iti sangok? Siyag, the fairy godmother mo, boyet. Kat maragsakanak, iti mapalpaliw ko itakan ka. Ha? Mailiwa kon kadalula kan mamak. Makasubliak pa'y kadi kadakwada. Apay kit din asaan. Ngam kayat ko nga ikarim kanyak, nga italimang mo dita kaunggam, ti amin anasursurom. Tadakkel ti maitulong na kan ka. Nang rona ti maipapan iti makan. Uray siguro saan mo nga ibaga kanyak dayta. Talaga jak malipatan ti amin na nasursurok ditoy. Ngamin,
Husto gaya mamin ngayong bagbagay di kanyak ni Lola. Namnamaag ang matungpal mo dayta akarim. Tano saan? Sikanto matla ang tikaasi, kat amangan numayadayukan tumanan kadakwada. Alan, aginanakan, taada agur oray kan ka a sorpresa. Boyet, anak. Boyet. Mama, Mama, kunak no di kan makita pay. Anak ko din takay bagpagam, anak ko. Mama, maragsakan ak ta nakasubliak batlangan ditoy. Anya, kalakit din ayang nga ubing. Alan, bumangon kan tagdigos kan sa tayon tumanganan. Ang mga numala daw kay ti pagadalan. Kartingam, anak ko. Lola, nalpasa ko na nangan. Boyet, apo. Una yan, nagdalos ti pinggan mo Awan tinabati nga uray may sala kumaabukal ti inapoy. Madi nga mintiag sayang iti makan, Lola. Husto ti kanayon ngay bagayo kanyak. Ngamin, adu dagiti sana makapangpangan nakas kanyak. Isu ngayong karik iti bagik. Manipod ita. Diya ako nagsayang iti makan. Laglagipok akanayon dagiti bilin nyo kanyak, Lola. Nasdaaw ti ina kan lola ni Boyet ubing. Gapo iti naidumduman nga ugali na. Saanda nga ammo no anya tinapasamak takalaat ang nagbaliw ni Boyet. Ngamket di naragsakan da gapo iti panagbaliw na. Iso amanipod nga rod idin ubing saanen ang nagsayang iti uray anya akita timakan ni Boyet. Kat amin dagiti naadal na iti napnuan burbor siya ang napasamak kenkwana. Imbinglay namat kadagiti padana nga ubing. Bueno, ditan tinagibusan, tisarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.